Sangrong salo haktorni Tribal Affair tei Jal Shakti bedekni montri Bisheshwar Taduni manjakmungo philnwichi Bisu terno chati kwthar mwswngwi chengsawi rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Dolai hangkhorni Damsora amchaio luajijak philnwichi Bisu ter pandao manjakha MP Rebati Tripura, montri Manoj Kanti Deb akosong. Bisi brumni hai khe khatung khajani bisingtwi sangrong sal Dolai hangkhorni Longtrai Valley ni bisingo khopjaknai Dumasora amchaio luajijakha Tripura dophani philnwichi Busu ter. Chati kwthar mwchwngwi terno chengsawi rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Chengsamani pandao narwai motom wngwi manjak phaikha haktorni Tribal Affair tei Jal Shakti bedekni montri Bisheshwar Tadu. Abono karwibo Busu ter pandao manjakha Salka Tripura ni MP Rebati Tripura, montri Manoj Kanti Debno khobwi haphangni kubun ojamarok. Busu terno rwgwi Dumasora amchaio kuthum laikha hasteni dal bidal amchaini Tripura dophani lukurok. Pandao kok sana thangwi Salka Tripura ni MP Rebati Tripura sakha. Chini dabi tongmani Buisu festival no sorkari bhabe swikriti rwgwi sorkar chuti ghoshona rwthung. Ang jokhon Chubalai buthu samung tango, o somoyo Jitendra montri, erpore bo MP wngjak, bini age aro chini somajni onekei jara tabuk chwngbai kwrwi, chini Samacharan Tripura wngthung, Jadumohan Tripura wngthung, bo hoito chwngbai kwrwi, kintu tini je Buisu Utsav ei jaga sokpaimani pesone chini jotoni bongni bo obodan tongo. Jotoni obodanni bagwino tini ei jaga phai sokphaio. Chini dabi ta tongmani, tini bo chini Naran jotoni sakango chini mukhyamantri de dabi narwkha. Chini customary law tongo. Ruaja barai khe ong, pumang barai khe cha nirbachon ong, Naran barai khe ongkha. Chwng sudu tabukni jara chini boyos kom, 20 bosor, 25 bosor, 30 bosor ba 40 bosor boyos je borokni ageni riti niti somaj sanskriti bai chwng kachal wngwi thaka chwng siliya. Phole chwng thik khaikha je sorkarni oro dabi larwkmani age chwng obono age khai phunukna nangnai. Oboni bagwi chwng 2-3 bosor age chwng Gonda twisago, chwng chini Birendra Tripura, chini agami, thanai kacham chini Chubalai Buthuni sabhapatino, jehetu ektu porasona bo khaijak, wanjwi bai sikham bai kok salainani moto bini joggota tongo. Somajno koyek bosor romwi bo netritto rwkha. Somajni dhormo ebong rajniti jotoni urdhe kagwi chwng chini Birendra Babuno, Birendra Narayan, tabuk bono chwng Narayan charogo. O jagago chwng somajni joto borok, joto jatini chwng thumkha. Joto thumjagwi chwng bono nirbachon khaikha ebong chwng o dino ghoshona rwkha. Raj amolo chini rajarok pura rajotto khaio, somajno naio, kintu tabukni jug wngkha gonotontro. Oro chwng jara MP wngo, jara MLA wngo, MDC, chwng somajno porichalito khaimiya. Karon chwng ek ekta rajnoitik adorsho twi cholilaio. Ang BJP ni kok samano, Jiten da tini CPIM ni kok samano, aro kaisa chini bo Mothani kok samano, aro kaisa Congress ni kok sanai, taile chwng jokhon chini jar jar rajnoitik ni kok sanai chwng alada wngnai. Tale ei somajno jotono twi cholinani bagwi emon ekta dorkar, emon ekta pod, somaj ba songstha dorkar, jara chwngno sothik lama phunuknai. Oboni bagwi chwng Naran ma chongkha, Pumang ma chongkha, Ruaja tabuk, prottek parago jate Ruaja wngnani twi, prottek moyalo chini jate Pumang wngnani twi, jate chini somajno chwng gam khai choli rwmani twi. Obo hai kheno pandao kok sanani thangwi haktorni Tribal Affair tei Jal Shakti bedekni montri Bisheshwar Tudu sakha. 2024 मार्च तक घर घर में कैसे शुद्ध पानी मिले, तीन तरह का जो मोडालिटी है, हम ग्राउंड वाटर को और नदियां है और बाकी जहां छोटा छोटा गांव है, वहां भी हम इंडिविजुअल कैसे दे सके, सोलर बेस हो या इलेक्ट्रिक सप्लाई की वजह से। इसी तरह ड्रिंकिंग वाटर का, कृषि सिंचाई का, ऐसे जितने भी जल शक्ति अंतर्गत जो स्कीम चलता है, उसके लिए सफिशिएंट फंडिंग हो रहा है भारत सरकार की तरफ से। हम आज देख रहे थे, एजुकेशन के लिए भी, हेल्थ सेक्टर में भी, जहाँ-जहाँ जो कमियाँ है, इंफ्रास्ट्रक्चर का, डॉक्टर का, स्टाफ का और एजुकेशन में टीचर्स का, उसके लिए भी ध्यान दिया जाएगा। आज हम सब लोग नोट करके फिर भारत सरकार को देंगे। इसी हिसाब से जैसे बोल रहे थे कि प्रधानमंत्री का पूरा फोकस है नॉर्थ ईस्ट का जितना भी स्टेट है, सब मंत्री लोगों को डायरेक्शन दिया गया कि महीने में, 2 महीने में एक बार जाके जितना नॉर्थ ईस्ट में है, सबको एक बार तो कम से कम जाके रिव्यू करना है, क्या-क्या कमी है। कुछ क्षेत्रों में ऐसा भी है कि वहाँ बहुत सारी नेग्लेक्टेड, इसलिए हमारा दायित्व है, हम बीच-बीच में आए, आपका नॉर्थ ईस्ट का अंतर्गत जितना भी राज्य है, हम आके उसको रिव्यू करें और जो-जो कमी है, उसके लिए हम ध्यान दें। आप लोग इंतजार किया होंगे कि यहाँ कल्चरल प्रोग्राम होगा, हम एंटरटेनमेंट लेंगे, इसलिए मैं ज़्यादा ना बोलते हुए मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आपका सांसद रेवती त्रिपुरा जी, जब मेरे को इनवाइट किया कि आपको जाना होगा, तो फिर मेरे मन में आया कि ऐसे भी मेरे को जाने का था, लेकिन ये एक मौका मैं जाके त्रिपुरा स्टेट में क्या-क्या हो रहा है, कम से कम मेरे डिपार्टमेंट का क्या काम हो रहा है, और एक जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट धलाई है, उसमें भी एजुकेशन हो, हेल्थ हो, क्या-क्या काम हो रहा है, क्या-क्या कमी है, क्या करना चाहिए, उसके लिए मैं त्रिपुरा रेवती को भी धन्यवाद देता हूँ। और मेरे को मौका दिया, ये जो ऑर्गेनाइजर, जो फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करते हैं, ऑर्गेनाइजर और बाकी यहाँ का लोक प्रतिनिधि, सबको मैं धन्यवाद देते हुए मेरा वाणी को विराम देता हूँ। वंदे मातरम, भारत माता की जय। Buisu terno rwgwi hasteni lukurokno kha kaham yapharmani logi logi hasteni lukurokni bagwi kok kaham narwgwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha. North ইস্টের রাজ্য, নর্থ ইস্টের মানুষকে সম্মান দেওয়ার জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী 5 দিনের মেলা করেছেন ভারত সরকার এবং গুজরাট সরকার মিলে। আর সেখানে সেই তথ্য তুলে ধরেছেন যেগুলিকে বিকৃতভাবে নর্থ ইস্টের মানুষদের সামনে প্রস্তুত করা হতো যে নর্থ ইস্টের সঙ্গে ভারতের সম্পর্ক নেই, নর্থ ইস্টের সঙ্গে তো চীনের সম্পর্ক রয়েছে। মহাভারতে শ্রীকৃষ্ণের উল্লেখ রয়েছে। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ এখানে সমস্ত জাতি জনজাতি শ্রীকৃষ্ণকে ভগবান রূপে মানেন। আর শ্রীকৃষ্ণের সে মাধেপুর যে গ্রাম আছে গুজরাটে, সোমনাথের কাছে, পোরবন্দরের কাছে, সেখানে আমাদের অরুণাচলের মেয়ে রুকমণি, রুকমণিকে নিয়ে ওখানে শাদি বিয়ে করেছিলেন। কোথায়? গুজরাটের সে মাধেপুর গ্রামে। তখন থেকে সেখানে মেলা হয়। যারা বলছে যে নর্থ ইস্টের রাজ্যগুলোর সঙ্গে ভারতের অন্যান্য প্রান্তের সাংস্কৃতিক সম্বন্ধ নেই, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী আজকে দুনিয়ার সামনে তুলে ধরেছেন যে মহাভারতের হাজারো লাখো বছরের আগের কাহিনীতে যে ভগবান শ্রীকৃষ্ণর যে লীলার উল্লেখ করা হয়েছে, ওনার বিয়ে আর কোথাও হয়নি, অরুণাচলের রুকমণির সঙ্গে সেখানে হয়েছে। Buisu salno rwgwi Dumasora amchaio luajijak Buisu ter pandao amchaini lukurokni manjakmani belai mokolo kwlaithotok. Longtrai Valley ni simi Biplab tei Shekhorni kokthum, Chini Khorang.